Instagramikkut toqqaatitsinikuuvunga pinnersaatisut atissanerlugit. Toqqarnikuusassat atorlugit Instagramikkut pinnersatsigiga. Instagramimut atera ataani iliumaarpara. Malikkusukkuma malinniariga aamma Twittererama iliumaarpara. Facebook-sidemali atia iliumaarpara. Malikkusukkutsigu malinniarisi. Aallartiinnariarta. Imannak isikkoqartippara. Taava siulleq toqqagassaanikuu concealer, concealer atoqqaartarakku isinnut primeritut atorlugu. Toqqarneqarnikuuvorlu 56 procentimik Maybelline concealer. 44 procentimillu Laura Mercier toqqarneqarsimallugu. Aallartiinnariarta. Toqqagassallu tullinngipput øjenskyggepalettit, Jeffree Star Beauty Killer Palette imaluunniit Anastasia Norvina. 41 procentimillu Jeffree Star toqqarneqarsimavoq, taava 59 procentimik Norvina toqqarneqarluni. Taanna atissavara. Qalipaat siulleq atugassara aana uani base-imik ateqarpoq. Taanna atissavara concealeri sætterniarlugu. Qalipaat tullia atissavara una Incense. Aatsaat misiliigama Instagramikkut taamani toqqaatitsillunga taamaaliullattaasarumaarpunga pinnersaatikka immaqa ilit takerusutasi atortarniassavakka. Taava Instagramikkut malikkiga. Taarsisarniarlugulu crease una qalipaat atissavara Passion. Taava qalipaat øjenlågini ilisassara aana uani Rose Gold atissavara. Passionit tingeqqillugu taanna aappaluttoq taartoq sinai blenderniarlugu. Taava mascaramut sangeriaraanni, kiinaara tamaat piareerlaarsinnarlunga isikka uterfigeqqissavakka mascarareeruma. Taava mascaratut toqqagassaassimapput Maybelline Lash Sensational Mascara taavali Lancôme Monsieur Big. Taava toqqarneqarnerpaasimalluni Maybelline. Maybelline una mascara saqqummammat atortarnikuuara, iluarisorujuuara. Lancômeminngaanneersoq nutaajuvoq taanna. Taasianut ippat aatsaat misilippara. Iluarivara. Taava eyelineri qalipaatit marluk toqqagassanngornikuupput, tungujortoq qaamasoq tungujortorlu taarneq. Tungujortoq qaamaneq 43 procentimik toqqarneqarsimavoq, 57 procentimillu taarneq toqqarneqarsimalluni. Taartoq atissavara. Morpheminngaanneerpoq ukua una qalipaat Lucky taama ateqarpoq. Tungujortoq taartoq. Ataanut initsilaarlugu aamma. Taava qallunnut nooriarutta toqqagassaasimavoq Morpheminngaanneersoq Brow Pencil imaluunniit Ka-Brow Benefitiminngaanneersoq. Morpheminngaanneersoq 27 procentimik toqqarneqarsimavoq, Ka-Browili 73 procentimik. Ajugaanni taava taanna. Taama aperinikuuvunga wing linerilissannginnama. 13 procent naameerput, 87 procent angerlutik. Linerilaa. Setting powderitullu toqqagassaasimapput Rimmel Londoniminngaanneersoq Stay Matte Powderi, taavalu Hourglass The Veil Powder, setting powder. Taava 34 procentimik Rimmel London toqqarneqarsimavoq, 46 procentimilli Hourglass toqqarneqarsimalluni. Concealerilaariarlunga atussavara. Concealerip piareeriarmat isikka nangeqqissavakka. Qalipaallisuuvoq atussavara isiginnaarlugu. Qalipaatitaa inissilaarsinnarlugu blenderlugu børstimik sutaqanngitsoq. Taava qalipaaseqqillugu. Inner corner highlightitullu brow bone-ikkullu highlighter Dreameri atussavara. Qimeriaasalersinnarlunga mascararsinnarlunga ataaniittuuteqarpunga. Isikka piareerput, qimeriaasalereerpunga, taava maanna bronzerimut nuutsuugut. Bronzeri marluk toqqagassinnikuusakka Becca Cosmeticsiminngaanneersoq taanna atortavaannagara, taavalu Tarte. Tarte una atia eqqaamallaanngilara Clay Palette. Taava Becca 46 procentimik toqqarneqarsimavoq, 54 procentimilli Tarte. Ja, takusinnaavara Becca immaqa atorpallaarsimagiga. Aana una atugassara Clay Play Face Shaping Palette. Tada! Taava una qeqqanut atortarpara. Sukkulaarsinnik. Tipin. Beccaminngaanniit una taarnerilaarneruvoq. Ersarinnerullunilu. Mattiillunilu qillalaartortaqarnani. Kisianni kusageqaara. Atortavaannaleraluarnikuuara Becca suli pitaarinagit ulluinnarni. Beccana takkimmat bronzerit tamaasa soraarsitaasi. Napuertarnagi kiinallerporasil matterniit. Taava sikinnersaatinik nooriarutta. Toqqagassarnikuupput Hourglass taavalu Wet n Wild. Taava 71 procentimik Hourglass toqqarneqarsimavoq, yes. Taanna qatsitsimanngilarsi. 29 procentimillu Wet n Wild toqqarneqarsimalluni. Sikinnersaatit taalaakujuttut imaat kusaginerusarakku uanga pinkivallaarpata taavalu orangeavallaalaarpata uannut. Highlighterimullu nooriarutta aana una qilanaarisara uanga. Toqqagassaasimapput ColourPopiminngaanneersoq Lunch Money taavalu Oframinngaanneersoq Space Baby. Space Baby taanna toqqarneqarnerpaasimavoq 88 procentimik. Suli misilinnikuunngilara, pitsanngoqqilaarpara qanoq isikkoqassanersoq. Qujanaq toqqarsimagassi. Imanna isikkoqarpoq. Tada! Naluara filmiliorutip qalipaat qanoq ersaritsiginersoq pissarsiarisinnaassaneraa. Tikkertorujuuvoq. Tungujornera filmiliorutsikka ersinngilaq. Kun saattorujuk. Ullillangajallunit. Sakkortunaarpoq. Sikkusarnarpoq. Taanna highlight NikkieTutorialsili Ofra suleqatigiillutik sananikuuvoq. Marluupput. Kisianni una tungujortoq orniginartinnerusimavoq. Pisiarinissaa. Taava læbinut nooriaralutta. Aajuku qalipaatit marluk toqqagassaanikut. Taakkulu 50-50-upput, imaluunniit affaata tungujortoq toqqarpaa, affaata una nude toqqarpaa. Taava immaqa tamaasa misilikkukkit. Tungujortoq misileqqaassaaq. Imaluunniit una misileqqaassaaq. Qanoq isikkoqarnersoq takusaarlugu. Nude atorlugu isikkoqarpoq. Tungujortoq atorlugu isikkoqarpoq. Qujanarujussuaq isiginnaaravit, neriuppunga aamma tulliani taamaaleqqileruma ilaattassutit Instagramera malikkiup immaqa ungasippallaanngitsumik aamma taamaaleqqikkumaarpunga pinnersaatit allat atorlugit. Tassa toqqagassaatillugit. Qujanaq isiginnaaravit, tulliani takuss'.